Hungkaham jotono gay hanya hilam sukun rongna ani channel lo gay tini gay samule kiri mia nok ni gana gini bolong rok hok rubik cah gang nok na tini phungna ani koi kaijak kisisa te wabo tongo wabo kaijak gay pukur kina pukur bidawo koi kai dikha gay te yang nala chikin sa tisa tongo ga kina wa kai dikha gang nok phungna na tini nai tongdi go mo ang semawo lockdown joro kwai kai man hiko mudah-mudah hambai ke yang kai iko nai kira phangka tongo bera rejak hingka mon parangana ko morok he hamtalia morok iko mojo kina kai jak kwai ang kisa bolong kan toni kha tang hingka kai sadongo kisa bolong anau oro rong kai tikama ki ko hakara gula kisa oro na mikum manoseng iko mikum somani mo pukur kinara oro chinnok okay koi oro seng mikum makha motamuti makha na 5-6 kg sek daily bosono mano iko mo koi thik tong bukha te lantang sakai nang baksa thike ko oro son bla belai gam bagi thiyo ke hal kisa karak i kujang ko tongo lainyo i hero bukai dikha koi ko mokha nuwa i ko songsa wa tongo i ko songsa torba khemo sema kaimani to yang ko tongo ang phungana mo kisa yang ro ha ko ni wa kai go i ko songsa i ko mo ngai ko kai tongo oh orang kai hamba kai ko wa muya sa sai tong ble i ko muya sai tong wa ni i ko oro songsa tong wi songso mo ko hamsia ko yang ti sakai ni hin tong taklai bo kai di ko na kai o mai jar ro ko no kam ko wa ro kwai ro kai khi hale ham ko ka sema kai men motamuti ham ba cha muya ro gasi tong chama phaya ko tesa er khatung er khang khang chai manu uro ni thika hai panu yang khai bathar ki ka kaisa gamo tong khui ko oro ni muya basai manu muya thogo mosin bari ro bari ro khai jo ko taklai khainale hin tongo kai na na bono gari ro ha alok ma ba sinai. A few moments later. Hapon mari kising no hani ko kisa ka je phonu ka yang ti nok kina ro kai jak tongo okay mo ko pukur bidar ro kai mani wa kwai te na kira ro tong koi ka okay khapang mari kising no belakana hamayan video na jong bagai sari ro ko tama tesa video khlai manang no phonu ka nai phonu ma ka phonu ka na okay abono norok sabar khlai di ani channel no tago subscribe khlai ko subscribe khlai di norni hamjak mun norni sapa nango okay video to tamungnai tabuk lockdown ni jora ba ko curfew corona ren jora ko thuno ko no okay te koi gini bisingo no naigena kwai te sa kai na hin dongo okay kai kai phungana ikoan lagi song di tagi dongo bin modi gnai nin modi gnai tam singkamo bung sagari kisa bung sade originai sada sikila kormo ngani bathai kisa phunula ko originai bathai ni ko originai bathai sada sikila kormo mokha atida sada kali rongo kormo thebanai mo engko sada sikila engka norok bathai no khona ta jang na bathai phono rika engkan logi song originai tangna rongo engkai tagi rokono song boi ko originai rok phalai jago titam khanya ba engkan norok nangkang kai to ano kol khaiji ano sardi paine mano engkai sing to ate stock phalia engkai sing tagi no odrong engkai tagi phalo ba haita engkai asuna tini norok no sari rok phono kana update bote kaise tongo mokai motam sing khamo mokai sada sik ikom mokai sada sik la kinar hi mokai toini mo toi tago engkai bo tangmang biang tha si dong tagin tongko bobo paya ko suni tongko mokai mani nya iko mokai already pajak
Mani logi song digi nai set blue color gaule di pajak mo phaila jat. A few moments later. Okay, jotono hor kaham ini video sing snai kai khazani marite kijing sonora pulen simi paite juran video nai tamon bagi available kana hambai te tak bani channel subscribe kai ngano subscribe lagi te gana bell icon sini ton di video upload kai notification manan bagi ngai tisa hanya khana katal video bi malai phinai kai dineni video sungnang khang kai jotono hambai te jotono hor kaham te samalai phinai jotono good night.